Oke, ini apa guys? Nggak begini kali konsepnya. Apa yang terjadi guys? Waduh guys. Barusan saya bilang apa yang terjadi guys. Ini kakak kita ini lagi olahraga di rumah guys. Ini rumahnya di atas jembatan ya. Ini jatuh ke main-main ini guys. Berapa kilo kakak kita ini guys? Beratnya minta ampun. Olahraganya nggak di sini juga kak, kan bisa di luar. Waduh, kamarnya rapuh juga ini guys ya. Semoga lakinya sehat selalu dan istrinya guys ya. Semoga tidak berantakan keluarganya. Oke, lanjut guys. Oke guys, welcome in my channel. Kembali lagi bersama saya di sini Yas Official. Kali ini kita akan mereaction beberapa video random lagi, di mana tadi kita mengambil dari video Instagram. Dan pastinya sebelum itu jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dan dimanapun kalian pada saat ini, semoga sehat selalu. Mari kita tonton sampai full videonya. Ini videonya, check it out. Apa ini guys? Asal ada niat, alat kerja, waktu, dan bahan. Depan sih biasa aja. Coba lihat dari belakangnya. Astaga. Pakai motor Satria FJ itu teman-teman. Ini kepala mobil L300 ini dicuri di mana ini guys ya? Sampai belakang roda belakangnya itu motor Supra X atau Supra Fit ini. Waduh, ini ide apa ini guys ya? Kelihatannya mobil di belakangnya. Waduh. Wah, bisa juga ini sih guys ya, untuk angkut barang seperti barang sawahan, beras segala macam guys ya. Ini ide terbaik sih. Waduh, semoga tidak dicari pemiliknya guys ya. Oke, lanjut videonya. Apa ini? Baru tahu fungsinya. Kenapa ini? Apa ini? Woi. Apa ini? Aduh. Ternyata fungsinya begini guys ya. Yang punya motor NMAX dan apa itu yang ada tempat bensinnya di depan, itulah fungsi lubang depan itu ya. Ini tutorial nih. Semoga bermanfaat. Oke, lanjut videonya guys. Apa ini? Muat besi. Kok muat besi pula guys? Bisanya mesti bisa. Mustahil. Toyota, aduh. Ini mobil L300 ini sudah dimodif kata-katanya guys. Dari awalnya katanya Mitsubishi jadi muat besi. Aduh. Ini sih ya menghibur orang jalanan ini guys ya. Pengendara di belakang ini dapat terhibur juga guys. Semoga bermanfaat juga seperti ini, semoga terhibur guys. Oke, gitu. Apa nih? Cowok ketika merintis usaha kecil-kecilan. Aduh. Itu kursi mini sama apa guys ya? Gerobak bakso kecil mini guys. Waduh. Inilah namanya cowok ketika merintis usaha kecil-kecilan. Nggak gini juga guys ya. Kalau mini ya bisa lah, kursi apa kan, baby ini kursi mainan guys. Aduh bang, semoga usahanya, semoga merintis dari nol sampai sukses bang. Oke, lanjut guys. Apa ini? Beliin ini buat ayang. Waduh, ini helm terbaru lagi guys ya. Langsung dibentuknya gaya rambut guys. Ini perlu kita beli seperti ini. Ini produk dari mana ini bang? Soalnya belum pernah nampak seperti ini. Itu helmnya keren kali guys ya. Langsung terbentuk-bentuk rambut. Aduh, ada aja nih guys. Oke, apa ini lagi? 85 tahun baru tahu cara ini. Kenapa ini lagi? Waduh. Ngeri kali guys, ternyata begini idenya guys ya. Kalau mau masukkan bensin menggunakan botol aqua guys ya, harusnya begini ya guys ya. Dikasih plastik dulu. Ini memang yang kita reaction pada saat ini nih, tutorial aja guys ya. Mantap guys ya, ini sangat bermanfaat malam ini guys, atau pada saat ini yang menonton video ini guys. Oke, ini apa guys? Oke, lagi belah kayu ya. Astaga, amazing skill abang kita ini guys ya. Untung nggak jari kakinya. Waduh, bayangkan itu guys kalau ketika nggak kebayang guys ya. Tapi mantap, ini skill dewa ini namanya guys. Oke, lanjut videonya. Apa ini guys? Kencana.
Waduh, 괜찮아요. ini kue apa ini guys ya? 괜찮아. Nggak begini juga lah konsepnya sampai dikasih bot-bot gitu guys ya. Ini siapa yang makan kue seperti ini? Biasanya kan kuenya itu dipencet-pencet gitu guys ya. Ini langsung baut asli, baut aluminium guys ya, yang telan kue seperti ini. Aduh, ini usaha tidak boleh ditiru nih guys. Oke, lanjut videonya. Oke, ini apa guys? Buat apa itu bang? Aduh guys. Ini ide siapa nih guys sampai gosok giginya seperti ini guys, sampai pakai sikat baju guys. Aduh, bahaya guys ya seperti ini, nggak boleh ditiru seperti ini guys ya. Ini malam ini kita reaction video-video yang bermanfaat dan yang tidak bermanfaat aja guys ya. Jadi posisi positif aja kita ambil. Oke, lanjut aja, guys. Oke, ini apa guys, lagi main mesin jepit ini. Aduh, Nein, nein, nein! Es rutscht! Dieses Gebiss war schon so gut wie raus. Armes Teil! woi, itu biasanya kalau main mesin capit ini guys, yang adanya boneka atau apa guys ya, seperti bantal atau gimana guys ya. Ini langsung gigi palsu ini guys, tapi yang mainkannya sih memang cocok sih. Ini kakek-kakek sama nenek-nenek ini khususnya ini guys ya, yang tidak punya gigi guys. Aduh, semoga mendapatkan hasil yang baik ya kek, mantap guys. Oke, lanjut videonya. Apa ini guys, nasi padang untuk pas suami. Apa ini guys isinya? Wih, amazing guys, langsung kamera Sonic ini guys. Waduh, ini sih impian besar kali nih guys. Waduh, sangat amazing kameranya guys. Ini memang si mimpi suami seorang cowok yang sudah apa nih guys ya, seperti saya nih guys, menjadi konten kreator. Wah, ini impian terbesar ini guys. Waduh, semoga terkabul aja buat kita sama-semuanya guys ya. Oke, lanjut videonya. Waduh, ternyata video yang kita reaction pada saat ini guys hanya beberapa video saja, dan terima kasih telah menonton sampai full. Dan jika ada kelemahan dalam bentuk reaction video kali ini, semoga dapat dimaklumi dan dapat dimengerti. Jika ada saran dan komentar silahkan berikan, dan pastinya jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.